masih muat-muat, kita tanyain kelerannya dulu Pak ya. Dengan tinju dalam untuk belakangnya. Di monitor Pak Eko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman semuanya. Semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat, tidak dalam kekurangan suatu apapun. Dompet terisi penuh, ATM banyak saldonya. Amin ya rabbal alamin. Ya teman-teman, pada sore hari ini kita pantau situasi dan kondisi di Pelabuhan Bakauni Lampung. Ini sepertinya cuaca lumayan ekstrim ya teman-teman ya, untuk ombak dan anginnya. Bisa dilihat ya teman-teman, di depan kita ini ombaknya aja lumayan kan. Ya teman-teman, posisi ombak dan anginnya cukup luar biasa teman-teman. Oke, bagi teman-teman yang sedang dalam perjalanan, tetap hati-hati di jalan ya, jaga kesehatan. Bila perlu memakai jaket dan menyiapkan obat antimo atau anti mabok atau tolak angin biar nggak masuk angin, karena memang ini luar biasa ya ombaknya. Tuh, KMP Neomi siap menyandar ya di dermaga 2. Semoga lancar nyandarnya, semoga penumpangnya juga selamat sehat semua. Tuh, di depan kita ini ada KMP Neomi teman-teman yang akan menyandar di dermaga 3 Pelabuhan Bakauni Lampung. Maaf ya ini teman-teman ya, agak goyang karena memang anginnya juga lumayan kencang nih teman-teman di pinggir dermaga nih. Yang di sebelah sana itu nanti itu tadi dari dermaga 1 ya, dari dermaga 1 sini dia udah lego-lego udah menuju Pelabuhan Merak Banten. Yuk coba kita lihat teman-teman ya, untuk ombak di depan dermaga ini. Tadi sih aku lihat muncrat-muncrat ya teman-teman ya, sampai muncrat, sampai goyang-goyang di kameranya nih ya. Tuh muncrat ya teman-teman ya. Berarti ini ombak sedang tidak biasa-biasa ini teman-teman. Wow, luar biasa. Mari kita pantau terus teman-teman situasinya. Ini kita pantau juga ada kapal yang akan olah gerak sandar di dermaga 1 Raja Basa ya kapalnya ya.